Phil Llewellyn, bo ta basta tempu akinan na Merka, bo a kuminsá ku bo yu, anto despues bo a sigui guia otro yunan di otro hende. Konta nos un tiki di bo trabou akinan i kon ta bayendo. Bon, ta asina ku na 2008 komo mayornan loko nos a disidí di manda nos yu hòmber ku 14 aña Merka. Asina e henter e trayekto ke a kuminsá. Ora el a bin kaba skol na 2012, nos a pone un tryout na stadion di Rif, kaminda ku e den su afan pa duna bèk a bin ku varios coach di Merka pa duna scholarship. Asina muchanan por kuminsá bai. Tabata un pensamentu ku a kue. Forsa ora ku defuntu Elmo Wiels su idea tambe ta ta pa e muchanan por studia den region. Einanan nos a bin drenta den kontakto ku e direktora di SSC kende tabata un hende ku nos no tabata konosé, nos no ta sa ken e ta mes. Djeinanan ora ei mi kasá Monique a kuminsá yuda nan ku e proyekto riba pia anto ku na 2013 Na skol ya no, skol ya 2012, 2013 e prome muchanan a kuminsá bini den un proyekto piloto, anto djenanan ta loke e proyekto ta awe no. Ta un proyekto grei, e ta brinda posibilidat na studiantenan en general, anto en partikular studiante atleta dikon pa e sistema ku bo por haña scholarship pa bo produktividat den bo deporte. Whatever deporte ku bo ta hasi, basikamente nos ta focus hopi riba deporte pasobra seka nos na Kòrsou di un manera òf otro arte ku muzik ta manera pèrdí den nos sistema di formashon. Pero akinan pa arte tambe bo ta haña scholarship, pa muzik tambe bo ta haña scholarship. Dus e sistema di por hasi bo estudio barata na Merka ta muchu mas mas grandi ku e parti di Hulanda. Ami no ke drenta den e limbo di ku Hulanda ta mihó ku Merka òf Merka ta mihó ku Hulanda. Ta dos sistema kompletamente diferente. Kada un tin su pro i su kontranan, pero ami for di chikitu a gusta e sistema merikano dikon pa e chèns ku bo por haña di praktiká bo deporte na skol. Dus p'esei semper mi a drumi, soña i mi a prepará mi yunan for di bij geboorte pa e trayekto aki ku awor a bira un posibilidat pa hopi mas mucha yu di tera.